א גוטן מועד, א גוטן מועד, א גוטן מועד. זעמיר לערנען מסכת כתובות דף ק"ג. איך לערן א דף פאראויס. ס'קומט יעצט די הייליגע טעג הושענא רבה, שמיני עצרת, שמחת תורה. וויל איך נישט זיין אונטערשטעליג, קומענדיגע וואך מאכט מען א סיום. איך לאדן ענק אלע איין צו די גרויסע סיום אם ירצה השם ראש חודש חשוון, סעודת ראש חודש. ווען מיר ענדיגן מסכת כתובות. ס'ליגט מיר נאך די טעם פון די פיש וואס דו האסט געמאכט ביי די סיום ביי דיר אינדערהיים. געדענקסט די פיש? גוטע גוטע גרויסע פיש. די פיש איז געווען ביי דיר? וואס איז געווען ביי דיר? געווען א גוטע פלייש? שוין. עס איז שוין נישט געלונגען. הערצקעלע הערצקעלע, קום לערן אביסל די הייליגע תורה. זאגט די הייליגע משנה אלמנה שאמרה. יעצט וועט מען זען די זכותים וואס א אלמנה האט, צו זי מעג בלייבן וואוינען אין די הויז פון איר פארשטארבענע מאן. איך שטעל מיך פאר דא רעדט מען נישט פון פון א מענטש וואס האט געהאט איין ווייב, גייען נישט די קינדער ארויסטראגן די אלטע מאמע, דא רעדט מען מסתם א איד האט געהאט א ווייב מיט קינדער, און די פרוי איז שוין אוועק, ער האט חתונה געהאט אבער נאכאמאל, און יעצט איז ער אוועק, און די יורשים ווילן איר. הייבט אן אביסל היסן, מ'קען עס פארקויפן פאר א מיליאן צוויי דאלער, און די אלמנה זיצט דא. מ'רעדט נישט פון א אייגענע מאמע לכאורה, דא רעדט מען פון א צווייטע פרוי. יא אייזיק, איז אלמנה שאמרה אי אפשי לזוז מבית בעלי, איך גיי נישט ארויס פון מיין מאנ'ס הויז. און די יורשים שפרינגען, זיי קענען דא מאכן א פויטיקע. אין היורשין יכולין אבל לכי לבית אביך, זיי מוחל גיי צוריק צו דיין טאטן אהיים. ואנו זנין אותך, און אונז וועלן מיר דיך דארט שפייזן, דער שמעון. אלא זנין אותה ונותנין לה מדור לפי כבודה, מען לאזט איר וואוינען ביים ביי אין די הויז און מען געבט איר דארט שפייז. וואס טוט זיך? זי זאגט, אמרה אי אפשי לזוז מבית אבא, נאו, איך מוז אהיים גיין צוריק צו מיין טאטע, און מיין טאטע וואוינט איך ווייס וואו, און איך וויל מען זאל מיך ברענגען עסן ביז דארט. יכולין היורשין לומר לה, קענען די יורשין איר זאגן, אם את אצלינו יש לך מזונות, וואוינסטו ביי אונז באקומסטו שפייז, און ואם אין את אצלינו אין לך מזונות. וואס טוט זיך אם היתה טוענת, זי טענה'ט איך קען נישט דא ווייטער ממשיך זיין ווייל עטס זענטס די יורשים דא זענען יונגע בחורים, און זי איז אויכעט א יונגע ווייבל זעט אויס האט חתונה געהאט נאכאמאל, און ס'איז מפני שילדה בהן ילדים, און ס'איז נישט כדאי. ס'קען ארויסקומען מכשולות, דא זעט מען קלאר אז מ'רעדט נישט פון א מאמע, א מאמע איז נישט דא די גאנצע זאך, איז זנין אותה והיא בבית אביה, גיי אהיים און מ'דארף איר דארט שפייזן. זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן, די רבנן האבן געלערנט, כ'האב געהאט א רבי אין חדר פלעגט ער זאגן תנו רבנן, די רבנן, ווייסט וואס די רבנן זענען געווארן רבנן ווייל זיי האבן געלערנט, אלץ א תנו רבנן, די רבנן האבן געלערנט. תנו רבנן משתמשת במדור כדרך שמשתמשת בחיי בעלה, זי נוצט די הויז אזוי ווי זי האט גענוצט בשעת'ן לעבן, מ'קען נישט יעצט לייגן אקעי ווילסט בלייבן מיט די הויז דא גיי אין א ווינקל. און די זעלבע זאך בעבדים ושפחות כדרך שמשתמשת בחיי בעלה, די קלינינג קרו, די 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 עבדים אלץ ווייטער, בכרים וכסות כדרך שמשתמשת בחיי בעלה, די קישענעס, די האריגע דעקעס, אלעס אזוי ווי בחיי בעלה, בכלי כסף ובכלי זהב כדרך שמשתמשת בחיי בעלה. קענסט מיר נישט ארויסנעמען די גאנצע טשיינע קלאזעט, לאזן דא וואוינען מיט ליידיגע פיר ווענט, און אלעס ארויסטראגן פון דא, אזוי ווי עס איז געווען ווען מיין מאן האט געלעבט. שכך כתב לה, ווייל אזוי האט דער מאן געשריבן, ואת תהא יתבת בביתי ומתזנא מנכסי, דו זיצן אין מיין הויז און דו וועסט דיך שפייזן פון מיין פארמעגן כל ימי מיגר ארמליתיך בביתי. איז בביתי דאך משמע די גאנצע הויז געהעריג. תנא רב יוסף, רב יוסף האט געלערנט. בביתי ולא בבקתי. אה. עס קומט אויס אויב האט זי געהאט נאר א בקתי קענען זיי יא ארויספירן פון דארט. זאגט רש"י בית צר כן צריף, אם היה מדור שלו צר, לא קיבל עליו להוציא את בניו ולהושיבה. פארשטייסט? אז ס'איז דא א הויז און ס'איז דא פלאץ פאר דעם פאר די פרוי צו וואוינען דא און פאר די יורשים צו וואוינען דא דאס איז פיין, אבער אז מ'וואוינט אין א בקתי אין א אין א אין א ביידל איז נישט משמע צו זאגן אז די מאן נישט משמע געווען אז די מאן וואלט זאגן אז די יורשים מוזן ארויסגיין פון דארט. אמר רב נחמן יתומים שמכרו מדור אלמנה לא עשו ולא כלום, אז די יתומים זענען געגאנגען פארקויפן די הויז פאר פאר געלט און די אלמנה האט גארנישט געטון. פרעגט די גמרא מאי שנא מדרב אסי אמר רבי יוחנן דאמר רב אסי אמר רבי יוחנן יתומים שקדמו מכרו נכסים מועטים, לאמיר זאגן די יתומים די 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 זינען. די זכרים זענען געגאנגען זיי האבן פארקויפט ס'איז געווען נכסים מועטים וואס דארף לכאורה גיין פאר די. אונז גיימיר האבן אין די קומענדיגע פרק אז א מענטש לאזט איבער זכרים בנים ובנות, אויב איז דא ווייניג געלט מוז עס גיין פאר די טעכטער ווייל די טעכטער זאלן אדמון אומר ווייל איך בין א יונגל האב איך האב איך פארלוירן, אזוי זאגן די חזל, דו ביסט א יונגל גיי קלאפ אין די טיר און אויף הייזער, די טעכטער קענען נישט גיין זיך וואלגערן, אבער אויב זענען זיי געגאנגען זיי האבן יא פארקויפט, מה שמכרו מכרו, פארוואס דא ווען מען פארקויפט א הויז זאגסטו נישט מה שמכרו מכרו זאגסטו לא עשו. ולא כלום, זאגט די גמרא התם, נכסים איז לא משתעבדי לה מחיים, במילא אויב די יתומים פארקויפן עס איז עס פארקויפט, הכא משתעבדי לה מחיים, די הויז איז שוין משועבד פאר איר ווען די מאן לעבט נאך. אמר אביי נקטינן מדור אלמנה שנפל, כ'האב א מסורה, כ'האב מקבל געווען אז א איינוואוין א וואוינונג פון א אלמנה וואס איז איינגעפאלן אין היורשים חייבין לבנותו, די מאן האט זיך אונטערגענומען אז דו קענסט בלייבן וואוינען אין די הויז אבער עס איז איינגעפאלן, תניא נמי הכי מדור אלמנה שנפל אין היורשים חייבין לבנותה, עס איז נישט מחויב צו אויפבויען ולא עוד, אלא אפילו היא אומרת זי זאגט הניחוני, לאזטס מיך עס צוריק אויפבויען ואבננה משלי אין שומעין לה, יעצט אז עס איז איינגעפאלן, פוץ ארויס פון דא. וואס טוט זיך בעי אביי שיפצה מאי, אז זי אז זי זעט אז ס'גייט איינפאלן סאו זי הייבט שוין אן צו צו צו. שטערקער מאכן יא סופארטן די וואס? זי זי מאכט עס איבער אזוי נאך פאר צו זיי קענען טענה'ן גיי ארויס פון דא תיקו גמרא דאס בלייבט שוין אויף איבעיא. אוי די צווייטע פאל אין די משנה איז געשטאנען אז זי אז זי זאגט אז זי וויל אהיים גיין קענען קענען די יורשים זאגן אויב בלייבסטו דא איז גוט אבער אז נישט נו פרעגט די גמרא וואס הייסט וליתביה לה כי יתבה התם פארוואס זאל מען איר נישט געבן מזונות? וואס האט עס צו טון מיט דעם? אויב בלייבסטו דא ביי אונז אין שטוב וואוינען, סאו מנחם באקומסטו גראסערי, און פארוואס ווען דו גייסט אהיים נישט? מסייע ליה לרב הונא, דאמר רב הונא ברכת הבית ברובה. פששש. זאגט רש"י, ברכת הבית, די ברכה אין שטוב איז ברובה. א מחיה א גרויסע משפחה. בני אדם שעזרין זה את זה משתכרין ומזל דרבים עדיף, זיי קענען טענה'ן אז דו בלייבסט דא וואוינען איז פאר דיר מיר גייט דא זיין א ברכה, ס'איז אזוי איז עס, ס'איז טאקע אזוי ניין? א מענטש אליין וואס קען ער טון? צוויי מענטשן קענען שוין אויפהייבן א בעט מ'קען עס שוין רוקן, דריי מענטשן קענען שוין אויפהייבן א שווערע שאנק און ס'איז אלץ אזוי, אסאך איין מענטש קען נישט האלטן האלטן איין רוימען, טיילט זיך איין אלעס און ס'קומט אויך אריין א הכי נמי. דאן פרעגט די נו וליתביה לה לפי ברכת הבית פרעגט די גמרא נו ווייסטו וואס איז זי זאגן איך וויל אהיים גיין וועט ער געבן טאקע לפי ברכת הבית. זאגט רש"י, לפי מה שנתמעטה ברכת הבית ביציאתה. סאו לאמיר זאגן וואסערע ברכה איז געווען ווען זי איז דא געווען? ס'איז אריינגעקומען מיט נאך 100,000 דאלער א יאר? פיין, נעם מיינוס 100,000 דאלער און געב איר. זאגט די גמרא הכי נמי, דאס טאקע דארף אזוי צושטעלן. אז רב הונא האט געזאגט ברכת הבית ברובה, אונז לערנען מיר שוין א דף פון קומענדיגע וואך. ס'איז א שאד אז נישט מיטהאלטן. ס'איז א לאנגע שיעור, ס'וועט דיך נעמען א שעה. א שיינע גרויסע דף אבער. אז מ'ווייסט פארדעם אז ס'נעמט לאנג, קוקט נישט אויפן זייגער יעדע רגע ווי לאנג ס'נעמט, שוין. קיינער דארף נישט דא זיין. אמר רב הונא, לשון חכמים ברכה. יא? לשון וואס? לשון חכמים מרפא. לשון חכמים מעשיר. ספר המידות. אמר רב הונא לשון חכמים ברכה. לשון חכמים עושר. לשון חכמים מרפא. מען זעט פון די פון די הייליגע חכמים ברכה הא דאמרן. מען זעט פון די לשון חכמים אז ברכת הבית. ברובה. יא? וואס יא? כ'הער נישט. ווייל די חכמים וואלטן געקענט זאגן א אנדערע לשון. די חכמים וואלטן געקענט זאגן אז מענטשן וואס וואוינען אין איין הויז. איז דא ווייניגער הוצאות ווי מענטשן וואס וואוינען אין צוויי הייזער. פעיפער גוד פאר צוויי הייזער גייט מער, גארבידזש בעגס פאר צוויי, די חכמים זאגן ברכת הבית ברובה, סאו די חכמים ברענגען אריין א, די לשון פון די חכמים ברענגט אריין א ברכה אין די הויז. יא וויאזוי לערנסטו פשט? זיי האבן אריינגעלייגט אז. איך וואלט געקענט זאגן צוויי הייזער איז. איך הער נישט. ניין, אז זי גייט אהיים צו איר טאטע קענען זיי זאגן אז זיי ווילן ווילן נישט געבן קיין געלט ווייל ס'קאסט מער געלט אויסצוהאלטן צוויי הייזער, אונזער הויז און זייער הויז. אין הכי נמי, דאס דארפן זיי טאקע געבן. אבער אונז זעמיר די ווארט פון חכמים וואלט נישט געדארפט נוצן די ווארט ברכת הבית ברובה. זיי לייגן אריין א ברכה. עושר, דתנן המוכר פירות לחבירו, איינער פארקויפט פירות פאר זיין חבר און ער מאכט אפ א פרייז, משך, ער האט אויפגעהויבן די די פירות, געמאכט משיכה, אבער ולא מדד, עס נאכנישט אויס, ער האט נאכנישט געמאסטן, קנה אותו קונה געווען, וואס טוט זיך מדד, ער האט אויסגעמאסטן ולא משך, לא קנה. נו, עס קען זיין ער געט אים די געלט, אבער למעשה איז עס נאכנישט זיינס, אויב ס'ווערט פארברענט האט ער עס פארלוירן. ואם היה פיקח, אויב דער לוקח א פיקח, און האט נישט קיין צייט צו גיין אויפהייבן יעדע איינצעלע עפל, שוכר את מקומו, געב אים אפאר פרוטות, קאפיקעס, און זאג אים דו דינגסט אפ די גאנצע פלאץ ווי די פירות ליגט, עס איז שוין אריין אין דיין רשות, קומט אויס די חכמים לערנען אויס א וועג וויאזוי מען קען מצליח זיין אין ביזנעס. יא? ס'איז דאך זיין פלאץ. ניין. אז איך וויל, אז איך גיי קויפן ביי דיר משה אריה א גאנצע טרעילער טרויבן. יא? און דו, און דו זאגסט מיר דו דארפסט די געלט. און איך געב דיר די געלט. און יעצט? ס'איז נאכנישט מיינס. איך האב נאכנישט געמאכט קיין משיכה. איך קען אויפהייבן יעדע טרויבל. סאו וויאזוי קענסט מיר געבן א וועג אין לעבן? קענסט מיר געבן א וועג אין ביזנעס? שוכר את מקומו דהוה ליה כי חצירו, ס'ווערט אזוי ווי זיין חצר. וחצירו קונה לו, הרי אתה למד מכאן סחורה שלא יוכל המוכר לחזור. דאס איז די נקודה, די חכמים, דו לערנסט תורה, לערנסט דיך אויס. וואס? די חכמים לערנען דיך אויס ווי אזוי דו קענסט מאכן ביזנעס. ווייל אז דו געסט געלט און דו מאכסט נישט קיין משיכה איז עס נישט הרי לך עושר, למד מלשון חכמים. מרפא. שטייט אין מסכת פסחים לא ילעוס אדם חיטין א מענטש טאר נישט צוקייען ווייץ און אויסשפייען אויף א אינפעקשאן. ויניח על גבי מכתו בפסח, יום טוב פסח טאר מען עס טון, פארוואס טאר מען עס נישט טון נחמן נתן? ווייל איינמאל דו צוקייעסט ווייץ מיט דיין שפייעכץ ווערט עס חמץ מפני שמחמיצות. אה, סאו איך לערן מיך אויס א רפואה, סאו סתם אזוי הייסט דאס איז די רפואה פאר א אינפעקשאן? סאו דו לערנסט תורה האסטו ברכה, ער לערנט דיך אויס וויאזוי צו וויאזוי צו בודזשעטן, וואס דארפסטו האסט צוויי הייזער דריי הייזער, לייג אריין אלעס אין איין הויז ס'וועט דיר זיין גרינגער, עושר. לאמיר צוריק גיין צו די הלכה שלום, לאמיר צוריק גיין צו די הלכה וועגן אלמנה, אלמנה קען זאגן איך וויל בלייבן וואוינען אין די הויז, תנו רבנן בשעת דא קומט א הערליכע הערליכע שיינע גמרא ביז די משנה פון רבינו הקדוש בשעת פטירתו של רבי, און בשעת מ'וועט לערנען די גמרות ווער ס'קען מיר טרעפן א שיינע וועג צו צו געדענקען, איך זוך אלץ צו געדענקען די די סימן. ווי די גמרא שטייט, דף קג. סאו נחמן נתן, אונז גיימיר האבן אסאך מעשות פון רבינו הקדוש, און לייג מיר עס ערגעץ אריין אין קג, כ'זאל קענען געדענקען אין א וואך ארום ווי שטייט די גמרא, אה, דף קג אין כתובות. נו, איציק. בשעת פטירתו של רבי אמר לבני אני צריך, רופט מיר מיינע קינדערלעך, איך גיי שוין אוועק פון די וועלט, איך וויל לאזן צוואה. נכנסו בניו וועט זענען די קינדער געקומען אמר להם הזהרו בכבוד אמכם, געבט אכטונג אויף די כבוד פון ענקער מוטער. נר יהא דלוק במקומו, איך וויל אזוי ווי בשעת איך האב געלעבט איז געווען דא א לעכט אויפן טיש זאל אלץ דא ברענען א לעכט, און שלחן יהא ערוך במקומו, די טיש זאל בלייבן אויפן פלאץ, מיטה תהא מוצעת במקומה, די בעט זאל זיין אויפן פלאץ,. יוסף פון חיפה און שמעון פון אפרת, הם שימשוני בחיי זיי האבן מיך משמש געווען ביי מיין לעבן, וויל איך אז זיי זאלן מיך משמש זיין הם ישמשוני במותי. עד כאן הברייתא, לאמיר עס צונעמען. הזהרו בכבוד אמכם, דאס דארף רבינו הקדוש זאגן פאר די קינדער? דאורייתא היא, שטייט דאך אין די עשרת הדיברות כבד את אביך, שמעון דו ביסט דא? ו? ווי? ניין קוק אריין, כבד, דיך צו ווייזן ווי מען האלט, איציק. כבד את אביך ואת אמך, זאגט די גמרא ס'איז נישט געווען די מאמע דא, דא רעדט מען פון א אשת אב הואי, האט חתונה געהאט נאכאמאל, האט רבינו הקדוש געזאגט עטס אכטונג געבן אויף ענקער מוטער, נו פרעגט די גמרא וואס א שטיף מאמע, אשת אב נמי דאורייתא היא, ס'איז א מצוות עשה אין די תורה צו מכבד זיין א שטיף מאמע, דתניא כבד את אביך ואת אמך וואס די את? נחמן וואס איז את? כבד אביך ואמך, את אביך זה אשת אביך אויב די טאטע האט חתונה געהאט נאכאמאל, און ואת אמך זה בעל אמך, אז דו האסט פארלוירן א טאטע, די מאמע איז געווען א אלמנה, זי האט חתונה געהאט נאכאמאל, דארפסטו מכבד זיין דיין שטיף טאטע, און וואס די ו' ו כבד את אביך את אמך וואס די ו' א לייבי וואס די ו'? לייבי וואס די ו'? אז דארפסט האבן דרך ארץ פאר סענדי, ו' יתירה לרבות את אחיך הגדול, דו דארפסט מכבד זיין דיין עלטערע ברודער, ס'איז נישט קיין דזשאוק, די תורה, די אייבערשטער זאגט אזוי, דו דארפסט מכבד זיין דיין עלטערע ברודער, נו וואס דארף רבינו הקדוש זאגן די לעצטע ווערטער פאר ער גייט אוועק פון די וועלט, אייזיק, עטס דארפט אכטונג געבן אויף די כבוד פון ענקער מוטער. זאגט די גמרא, הני מילי, א שטיף מאמע און א שטיף טאטע איז בחיים. מיין טאטע לעבט, דארף איך אכטונג געבן אויף מיין טאטע'ס ווייב. מיין מאמע לעבט, דארף איך אכטונג געבן אויף די מאמע'ס מאן. אבער לאחר מיתה האט רבינו הקדוש געזאגט איך וויל מ'זאל יא מכבד זיין. און וואס איז פשט איז געשטאנען אין די ברייתא א לעכט זאל ברענען אויף מיין פלאץ, און די טיש זאל שטיין אויפן פלאץ, און די בעט נר יהא דלוק במקומו, שלחן יהא ערוך במקומו, מיטה תהא מוצעת במקומו. און דא וועסטו זען די מנהג וואס דא ביי חסידי חבד אז זיי שפרייטן אויס דעם קארפעט ווייטער פאר זייער רבי, און ביי זיי איז נאך כאילו דו לאכסט פון דעם, אבער קוק אין די גמרא, די גמרא זאגט מאי טעמא פארוואס האט רבינו הקדוש דאס געזאגט, ווייל כל בי שמשי יעדע ערב שבת הוה אתי לביתיה, רבינו הקדוש פלעגט קומען נאכדעם וואס ער איז נסתלק געווארן יעדע ערב שבת אהיים. האסטו געוואוסט פון דעם? נו ווען האט זיך עס געסטאפט? ווען מענטשן זענען געוואר געווארן פון דעם. הוה בי שמשי אתא שיבבתא, איז געקומען א שכנה קא קריאה אבבא, זי האט געקלאפט אין טיר, אמרה האט זיך אנגערופן די דינסט אמתיה שתיקי, דרך ארץ, רבינו הקדוש איז דא, רבי יתיב. כיוון דשמע רבינו הקדוש האט געהערט אז די דינסט האט אויסגעזאגט פאר א שכנ'טע, שוב לא אתא, פארוואס נישט? שלא להוציא לעז על צדיקים הראשונים. ער האט זיך אנגעהויבן איבערדרייען די וועלט אז נאר רבינו הקדוש האט זוכה געווען צו קומען אין שטוב, און וואס איז מיט די פריערדיגע צדיקים? האט זיך אנגעהויבן צו זאגן מיין רבי, דיין רבי, אבער אזוי איז געווען. רבינו הקדוש זאגט לאז מיין בעט, לאז מיין טיש, לאז מיין לעכט, איך קום אהיים. און יעדע וואך איז ער געקומען מאכן קידוש. דאס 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 טוט זיך שוין אויף דעם. ספרים אויף ספרים אויף דרשות אויף דרשות. דאס וועסטו שוין נעמען אביסל. הא? נו? אקעי קען די הייליגע רבי עקיבא אייגער דא אין די זייט, גליון הש"ס, והיה נראה בבגדי חמידות, פלעגט זיין אנגעטון מיט די שיינע קליידער שהיה לובש בשבת, ופוטר את רבים בקידוש היום, פלעגט יוצא זיין קידוש די משפחה, ולא כשאר מתים שהם חפשין ממצוות, סתם א מת איז פטור פון מצוות, כי צדיקים חיים ופוטרים בקידוש. פששש. הייליגער רבי עקיבא אייגער. פששש. די הייליגער רבי עקיבא, דו זעסט וואס דא גייט פאר? איך קען נישט דא אין איין, אין, דו ווילסט זיצן צוויי שעה קען מען דא מאריך זיין, מאריך זיין בדיבור, איין שעה, מ'האט גערעדט, די שיעור איז זיין איין שעה. ווי לאנג ווילסטו דא זיצן? ביסט דאך אריינגעקומען וועגן שמחת בית השואבה, יא? דאס איז שמחת בית השואבה. נו, וואס איז געווען די לעצטע זאך וואס ר' מנחם מענדל האט געזאגט אז יוסף פון חיפה, יוסף חיפני און שמעון אפרתי, זיי האבן מיך משמש געווען בחיים, זיי זאלן מיך משמש זיין במותי, סבור מינה, מענטשן האבן געהערט דאס האבן געמיינט אז מ'רעדט דא בהדין אלבא הוא דקאמר, אזוי ווי זיי זאלן זיך משמש זיין מיט די קבורה, אזוי האסטו אויך געמיינט, איך אויך בשעת כ'האב מיך פארגעקוקט. זאגט די גמרא אבער כיוון דחזו דקדים ערסיה לערסיה, זיי זענען דאך אוועק פאר רבינו הקדוש, נו וואס האט דאך רבינו הקדוש געמיינט מיט דעם צו זאגן? אויף יענע וועלט. אמרי האט מען געזאגט שמע מינה לההוא עלמא הוא דקאמר, אזוי ווי ר' שמעון, דער רבי האט געהאט א תלמיד ר' שמעון האט אים דער רבי געזאגט אז האסט מיך משמש געווען דא, עסטו זיין מיין שמש אויבן. און וויאזוי א מענטש פירט זיך בחיים חיותו, אזוי פירט ער זיך לאחר מיתה. דער רבי זאגט אין ספר המידות די תלמידים וואס האבן זוכה געווען צו זיין ביי א צדיק בחיים חיותו, זיי וועלן זיין אויף יענער וועלט, והאי דאמר הכי, און דאס וואס רבי האט געזאגט, וואס האט דער רבי געדארפט דאס זאגן? וואס איז נוגע? ווען ס'איז דא צו מנחם, מען דארף וויסן ווער זאל זיך, ווער גייט זיך מטפל זיין מיט די קבורה, יוסף פון חיפה און שמעון אפרתי, אבער אז ס'איז אויף יענע וועלט, וואס דארף עס רבינו הקדוש זאגן? אז מען זאל נישט רעדן אויף זיי שלעכטס, ווייל מינוט א מענטש גייט אוועק פון די וועלט יונג, הייבט מען אן צו מוציא לעז זיין אויף אים, א מענטש גייט אוועק יונג, דאס איז כרת. איז והאי דאמר הכי דלא לימרו מילתא הוה להו, אז זיי האבן געטון אן עבירות, ועד האידנא נמי זכותא דרבה הוא דהני להו, און דאס זענען נישט געשטארבן ביז יעצט, ווייל רבינו הקדוש האט נאך געלעבט, און יעצט ווען רבינו הקדוש גייט אוועק, זענען זיי געשטארבן. ניין. וועגן דעם האט ער געוואלט ספעשל וויסן, ס'איז געווען צדיקים. צוריק צו די ברייתא. מען לערנט שטיקל שטיקל ברייתא און מען וועט עס צונעמען. אמר להן, רבינו הקדוש זאגט פאר זיינע קינדער, לחכמי ישראל אני צריך רופטס מיך אריין די הייליגע חכמים. נכנסו אצלו חכמי ישראל. קודם האט ער געלאזט צוואה פאר די קינדער, יעצט רעדט ער צו די חכמים. אמר להן, אל תספדוני בעיירות. מאכטס מיר נישט קיין הספדים אין שטעטעלעך. דף קג עמוד ב', והושיבו ישיבה לאחר ל' יום, שטעלטס אוועק א ישיבה לעסוק בתורה נאך דרייסיג טעג של פטירתי, ולא תהיו עסוקים בהספד. ווייל ווען מ'איז מספיד א נשיא איז מען דאך פטור פון. לערנט מען נישט קיין תורה, איז נאך דרייסיג טעג זאל מען גלייך אוועק שטעלן א ישיבה לערנען, שמעון בני חכם, די גמרא וועט שוין שפעטער פרעגן וואס, אנטשולדיגט, גמליאל בני זאל זיין די נשיא, און חנינא זאל זיין ראש ישיבה, חנינא בר חמא זאל זיין ישב בראש, זאגט רש"י בראש ישיבה. לאמיר צונעמען די שטיקעלע ברייתא. אל תספדוני בעיירות, פארוואס נישט אין די שטעטעלע? סבור מיניה, ווען מען געהערט דאס פון רבינו הקדוש האט מען געמיינט משום טירחא הוא דקאמר, ער וויל נישט מאכן קיין טירחא, זאגט רש"י, דבני קברים דסמיכי לעיירות ואתי למספד דכיון דחזו דקא אספדוהו בכרכין וקאתי, ניין איך זאג נישט גוט, סבור מיניה משום טירחא הוא דקאמר, אז רבינו הקדוש וויל נישט מטריח זיין אויף די שטעטעלעך זאלן אריינקומען. כיוון דחזו דקא ספדוהו בכרכין וקאתי כולי עלמא, וויבאלד די חכמים האבן געזען ווען מען מאכט די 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 גרויסע הספד און אלע קומען צו פארן, אמרי שמע מינה משום יקרא הוא דקאמר, ער האט געוואלט אז ס'זאל זיין א גרויסע כבוד כבוד התורה, אלע זאלן אלע זאלן אריינקומען צו די לוויה, און וואס האט ער געזאגט אז מען זאל שטעלן א ישיבה לאחר ל' יום? דלא עדיפנא ממשה רבינו, איך בין נישט מער ווי משה רבינו. אז ויבכו בני ישראל את משה בערבות מואב שלושים יום, זעה איך אפילו אויף משה רבינו האט מען נאר געוויינט דרייסיג טעג, וואס איז געווען נאך די דרייסיג טעג? תלתין יומין ספדום ביממא וליליא, מען האט מספיד געווען רבינו הקדוש דרייסיג טעג בייטאג און ביינאכט, מכאן ואילך ספדו ביממא האט מען מספיד געווען בייטאג וגרסו בליליא מען האט געלערנט תורה ביינאכט, או ספדו בליליא מען האט מספיד געווען ביינאכט וגרסו ביממא מען האט געלערנט בייטאג, עד דספדו תריסר ירחי שתא. מען האט אנגעהאלטן א הספד אויף רבינו הקדוש א גאנץ יאר, נאך דרייסיג טעג האט מען שוין געלערנט, די וואס האבן מספיד געווען ביינאכט האבן געלערנט בייטאג. אז מען רעדט שוין פון רבינו הקדוש מענין לענין, נו ווער האט שוין געטראפן עפעס וועגן ק"ג? איציק? קידוש? קידוש געקומען? קידוש געמאכט? אקעי, זייער גוט זאגסטו, זייער גוט. נישט אריה, ק"ג. אזוי קען מען געדענקען ווי די גמרא איז. נו? געלאזט. נו, ק"ג. וואס? קינדער גערופן. ג איז גוט, ג קענסטו אלעס זאגן. וועגן דעם די תרי שנת פ"ג קענסטו דעם אלעס ארויפלייגן. פאטש געכאפט, פרייליך געקלאפט. די ג גייט ארויף אויף יעדע זאך. אייזיק ביסט נישט דא אייזיק? ביסט ברוגז? ווילסט נישט לערנען די דף גמרא? ווילסט הערן וואס איז געווען ביים רבינו הקדוש'ס יאר ביים די פטירה? ההוא יומא דאשכבתיה דרבי נפקה בת קול ואמרה כל דהוה באשכבתיה דרבי ווער ס'איז געווען ביי די לוויה מזומן הוא לחיי העולם הבא עט האבן עולם הבא. תוס' פרעגט כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא ועמך כולם צדיקים, ופירש הרב ר' מאיר כל היכא דאמר מזומן לחיי עולם הבא היינו בלא דין ובלא יסורים, יעדער קומט אן עולם הבא אבער מ'דארף דורכגיין פארדעם, ווער ס'איז געווען ביי רבינו הקדוש האט זיך זיכער אויסגעוויינט ביי די לוויה, און זיכער געהאט א גוטע הרהור תשובה, און מיתת צדיקים איז מכפר אזוי ווי יום כיפור איז מכפר. אבער איינער איז נישט אנגעקומען, ההוא כובס, דער כובס, דער כובס וואס רבינו הקדוש האט געהאט מיט אים, די גאנצע מעשה וואס איז געווען מיט אים, ער האט דערמאנט, ער האט דערמאנט רבינו הקדוש כל יום הוה אתי קמיה, ער פלעגט זיך יעדן טאג דרייען ביי רבי, יא, רבינו הקדוש איז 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 קראנק געווארן, האט ער פארגעסן דאס לערנען, דער כובס האט אים דערמאנט, למעשה ההוא יומא לא אתא, און כיוון דשמע הכי שפעטער האט ער געהערט אז יעדער איינער איז מזומן לחיי עולם הבא, און ער נישט, סליק לאיגרא איז ארויף אויפן דאך, ונפל לארעא האט זיך אראפגעווארפן אויף דער ערד, ומית. און איז געשטארבן. יצתה בת קול איז ארויסגעגאנגען א בת קול ואמרה אף ההוא כובס מזומן הוא לחיי עולם. און פרעגן דיך אלע ראשונים אחרונים, המאבד עצמו לדעת, טאר זיך נישט הרג'נען, ווי מעגסט דיך הרג'נען? דאס לאז איך איבער פאר ענק דאס מברר זיין שיין און עס דורך טוהן, שיינע תירוצים איז דא, דא שיינע תירוצים. אז א מענטש וויל אז דער מענטש וויל מיט דעם האבן א כפרה, שוין, דאס לאז איך שוין איבער פאר בת קול, קו"ף איז קול, בת קול, געשטארבן, נו. וואס? בת קול מיט די כולל. אז דו ביסט fundraiser פון די כולל, ליגט דיר די קאפ אין כולל. שמעון בני חכם, וואס זאגסטו חזקי? כובס? נו, וואס? וואס האט ער געזאגט שמעון בני חכם? זאגט דער פרעגט די גמרא מאי קאמר הכי קאמר אף על פי ששמעון בני חכם גמליאל בני נשיא אמר לוי צריכא למימר רבינו הקדוש האט געדארפט זאגן אז גמליאל בני נשיא ער איז דאך דער בכור וואס דארף מען עס בכלל זאגן? יא? זאגט ער, אמר רבי שמעון בר רבי, צריכא לך ולמטילתך. זאגט רש"י פסח היה, ער איז געווען הינקעדיג, אזוי ווי אונז האבן געהאט אין מסכת סוכה לוי אחוי כידא ואיטלע, לוי איז געווען הינקעדיג. וואס האט ער אים צוריק געענטפערט אז וואס? ר' שמעון בר רבי האט זיך אנגערופן פאר לוי אז דער רבי האט עס געדארפט זאגן פאר דיר. איז מאי קשיא ליה, וואס איז געווען שווער פאר ר' שמעון בר רבי? הא קרא קאמר, שטייט דאך בפירוש אין די תורה ואת הממלכה נתן ליהורם כי הוא הבכור. נו. איז אויב אזוי, נו אויב אזוי, כ'הער נישט. איז דאך פשוט אז ר' גמליאל דארף זיין נשיא, ההוא ממלא מקום אבותיו הוה, ס'איז נישט געווען א אנדערער וואס איז געווען חשוב, ור' גמליאל אינו ממלא מקום אבותיו הוה. ווייל שמעון בני איז דאך געווען א חכם, קומט אויס ווען די תורה ווען דער רבי וואלט נישט געזאגט קלאר. כלומר האט יא אויסגעפעלט. ורבי מאי טעמא עבד הכי פארוואס טאקע האט ער גענומען ר' שמעון און אים געמאכט פאר נשיא און נישט און נישט און נישט שמעון פארוואס האט ער גענומען ר' גמליאל? נהי דאינו ממלא מקום אבותיו בחכמה וביראת חטא ממלא מקום אבותיו הוי. פששש. פששש. אז ס'איז דא יראת חטא, ער איז א נשיא. און ווער ווערט ראש ישיבה? חנינא בר חמא ישב בראש. פארציילט אבער די גמרא לא קיבל ר' חנינא, ר' חנינא האט נישט געוואלט אננעמען ראש ישיבה'שאפט, ווייל ס'איז געווען רבי אפס, און ער איז געווען גדול ממנו שתי שנים ומחצה, האט ער געהאלטן אז ס'פאסט נישט, איז יתיב רב אפס ברישא האט ער געשטעלט רב אפס פאר ראש ישיבה, און ר' חנינא ער האט זיך עפעס נישט געקענט אונטערבייגן אונטער רב אפס, איז ער געזיצן אינדרויסן, ויתיב רבי חנינא אבראי, איז ער געזיצן אינדרויסן, נאכאמאל, ער האט נישט געוואלט ווערן ראש ישיבה, ס'פאסט נישט ווייל רב אפס איז גרעסער, אבער למעשה איז ער נישט אזוי ווי אריינגעקומען אין ישיבה, ער איז געבליבן אינדרויסן. און לוי איז געקומען ואתא לוי ויתיב גביה, לוי איז געזיצן צוזאמען מיט ר' חנינא. נאכדעם נח נפשיה דרב אפס, ווען רב אפס איז נפטר געווארן ויתיב ר' חנינא ברישיה, האט זיך ר' חנינא איבערגענומען די ראש ישיבה'שאפט. וואס האלטסטו נישט מיט? אזא רחמנות, ס'גייט אריבער א גאנצע חול המועד א גאנצע יום טוב אן קיין טראפל וואסער תורה. הוה ליה לוי, הוה ליה ללוי איניש, ולא הוה ליה ללוי איניש למיתב גביה, נחמן, לוי האט נישט געהאט מיט וועם צו, זעט אויס ווילאנג ער איז געזיצן אינדרויסן איז ער מיט אים געזיצן, אבער איינמאל געווארן ראש ישיבה האט ער געטראכט, און וקאתי לבבל איז אנגעקומען קיין, איז ער געגאנגען קיין בבל, פארלאזט ארץ ישראל. והיינו, דאס איז געווען, אה, דאס איז געווען די מעשה וואס מען האט פארציילט פאר רב, גברא רבה איקלע לנהרדעא ומטלע. א גרויסע מענטש איז געקומען קיין נהרדעא א הינקעדיגע הינקט און ער דרשנ'ט כלילה שרי, ער זאגט אז א פרוי מעג ארויסגיין שבת מיט א כלילה, דארף נישט מורא האבן מ'וועט עס קומען אויסטוהן. און ווען רב האט דאס געהערט האט ער פארשטאנען אה, סאו לוי, ווער הינקעט? לוי הינקעט, סאו אז לוי איז געקומען קיין נהרדעא מוז זיין שמע מינה נח נפשיה דרב אפס. איז געדרינגען אז דער ראש ישיבה איז רב אפס אוועק, און ויתיב ר' חנינא ברישא, און ולא הוה ליה ללוי איניש למיתב גביה במילא וקאתי. נישט געווען קיין נייעס קיין וואטסעפפ, ער האט עס אויסגע'חשבונ'ט. ווי פרעגט די גמרא פארוואס האט ער נישט געקענט אויס'חשבונ'ען אנדערש, משה אריה ואמאי, ואימא ר' חנינא נח נפשיה, וואס האט נישט רב געקענט טראכטן, אה רב אז לוי געקומען דא, מסתמא ר' חנינא איז נעבעך נפטר געווארן און רב אפס כדיתיב יתיב, און ולא הוה ליה ללוי איניש למיתב גביה, ווייל דו זאגסט דאך פריער בשעת רב אפס איז געווען ראש ישיבה איז לוי געזיצן אינדרויסן צוזאמען מיט ר' חנינא, און ממילא וקאתי, אדער קען איך זאגן איבעית אימא לוי לרב אפס מיקף הוה כאיב ליה, במילא ווען רב אפס איז ראש ישיבה. נאכאמאל. א רגע, נו פארוואס איז ער געזיצן אינדרויסן? פשוט ווייל רבי חנינא איז געווען אינדרויסן. יא? כ'הער נישט. אה, ואיבעית אימא אדער קען איך זאגן כיוון דאמר רבי חנינא בר חמא ישב בראש. אה. אז רבינו הקדוש זאגט רבי חנינא דארף ווערן ראש ישיבה. לא סגי דלא מלך, קען נישט זיין ער ווערט נישט ראש ישיבה. ווייל ביי צדיקים שטייט דאך ותגזר אומר וואס דער צדיק זאגט ויקם לך פאסירט. במילא אז רבינו הקדוש האט געזאגט רבי חנינא ווערט ראש ישיבה, און האט מען עס איבערגעגעבן קודם פאר רבי אפס, און רבי חנינא זיצט אינדרויסן, און לוי קומט יעצט אן קיין חוץ לארץ, וואס זאל איך טראכטן אז רבי חנינא איז געשטארבן אן א ראש ישיבה? קען נישט זיין. ממילא מוז זיין רבי אפס איז געשטארבן, רבי חנינא איז געווארן ראש ישיבה, און לוי איז געקומען אהער. פרעגט אבער די גמרא איך פארשטיי נישט והא הוה רב חייא, פארוואס האט נישט רבינו הקדוש אוועק געשטעלט רב חייא פאר ראש ישיבה? די הייליגע רב חייא, גדולה מעשה חייא, רב חייא וואלט געדארפט ווערן א ראש ישיבה. זאגט די גמרא נח נפשיה, ער איז נפטר געווארן נאך פאר רבינו הקדוש. זאגט די גמרא וואס? והאמר רב חייא אני ראיתי קברו של רבינו הקדוש והורדתי עליו דמעות, איך בין געווען איך האב געזען דעם ארון און איך האב געוויינט ביי די לוויה. איפוך, מיר זאגן פארקערט, אז רבינו הקדוש האט געזאגט איך האב געזען די ארון פון רב חייא און איך האב געוויינט ביי זיין לוויה, ווייל אז נישט וואלט רבינו הקדוש געדארפט שטעלן רב חייא פאר ראש ישיבה. פרעגט אבער די גמרא אבער רב חייא האט דאך געזאגט אותו היום שמת רבי בטלה קדושה. אויך מוז זאגן איפוך. כ'מוז זאגן אז דער רבי האט געזאגט ווען רב חייא איז נפטר געווארן. בטלה קדושה, ווייל אז נישט דארף זיין ביי ראש ישיבה, אבער והא תניא כשחלה רבי ווען רבי האט געהאט די שלעכטע די שרעקליכע שלעכטע מחלה נכנס רב חייא אצלו ומצאו שבוכה, רב חייא האט געטראפן רבינו הקדוש וויינען ווען ווען ער איז געווארן די לעצטע ווען ער האט געהאט די לעצטע מחלה, אמר לו רבי מפני מה אתה בוכה, אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא מת מתוך השחוק, ווען איינער גייט אוועק פון די וועלט לאכעדיגערהייט, פרייליכערהייט, סימן יפה לו, איך האב געזען מוהרא"ש לאכן. איך געזען מוהרא"ש אין שפיטאל מיט אלע יסורים, לאכן, פאטשן. אויב א מענטש גייט אוועק מיט. וואס? כ'הער נישט. אמר לו, האט רבי חייא געזאגט, רבי, מפני מה אתה בוכה, והתניא מת מתוך השחוק, סימן יפה, מתוך הבכי, סימן רע לו. און לאמיר שוין צו, דאס איז געווען די קשיא וואס האט אים געוואלט פרעגן, לאמיר שוין צוענדיגן די גאנצע ברייתא. עס שטייט אין די ברייתא פניו למעלה, ווען א מענטש גייט אוועק פון די וועלט מיט די פנים צום אייבערשטן, סימן יפה לו, פניו למטה, די פנים איז נעבעך אזוי צו אראפ, איז סימן רע לו, פניו כלפי העם, ער האט אויסגעדרייט צום פאלק, סימן יפה לו, איז א גוטע סימן. פארוואס? קודם דארף מען שוין אריינקוקן אין די, וואס קען מען, וואס קען מען זאגן אויף דעם? כ'הער נישט. האט נישט מורא צו קוקן צו מענטשן. כלפי כותל, סימן רע לו. פניו ירוקין, א מענטש גייט אוועק מיט א גרינע פנים, סימן רע לו. פניו צהובים, א לעכטיגע פנים אדומים, סימן יפה לו. מת בערב שבת, איינער איז אוועק פון די וועלט בערב שבת, סימן יפה לו. מוצאי שבת. סימן רע לו ווייל ווייל ווייסט געווען יבניאל איינער איז אוועק ערב שבת קענסט די מעשה און מ'האט געמאכט די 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 קבורה שנעל פארן זמן און מוהרא"ש האט געהייסן מ'זאל אים אריינזאגן אז דו גייסט דאך יעצט דו קומסט דאך יעצט אן צו ערב שבת סאו ערב שבת איז נישטא קיין גיהנום סאו דו גייסט אריין גלייך אין גיהנום מוצאי שבת איז דאך עקשן אז דו ווילסט נישט גיין אין גיהנום. סאו א מענטש שטארבט ערב שבת גייט ער דאך אריין צו מנוחה, מוצאי שבת איז דאך די צייט וואס מען מישט אויף צוריק דעם טאפ, וועגן דעם שטייט דאך מען זאגן ויהי רחמן נתן דו ווייסט מוצאי שבת האט אמאל געהערט ווי מען הייבט אן ויהי רחום? וואס? ויהי רחום, דו ווייסט פון דעם? דו ווייסט נישט אז שטייט אין שולחן ערוך? דארף מען לערנען אביסל שולחן ערוך זאל מנחם. קוק אריין די טור, הלכות הבדלה, מוצאי שבת זאל מען זאגן, דו ווייסט נישט פון דעם משה אריה? אונזערע מלמדים פלעגן דאס זאגן, ויהי רחום, געבן נאך אפאר סעקונדעס פאר די נשמות אין גיהנום, נאך אפאר סעקונדעס, מאך נאכנישט מעריב, נאך אפאר סעקונדעס. מת מוצאי שבת סימן יפה, מת בערב יום הכיפורים סימן רע לו. מת במוצאי יום כיפורים סימן יפה לו, נאך א טאג סליחה ומחילה, ערב יום כיפור נעבעך א יאר פון עבירות, אבער מ'מוז דא אויסרעדן, ווייל ס'איז דאך יעצט געווען דא א עקסידענט אויך דא ביי די קארנער נעבעך א איד א טייערע איד איז אוועק ערב יום כיפור, נישט דאס מיין איך חס ושלום סימן רע לו, די הייליגע חתם סופר זאגט אין די תשובות אז סתם א מענטש, אבער א ערליכע איד וואס לעבט יעדן טאג ביי אים איז יעדן טאג יום כיפור, די ווערטער יעדן טאג איז ביי אים יום כיפור, ער טוט יעדן טאג תשובה. איז ביי אים יעדן טאג מוצאי יום כיפור. וואס? נו? אז וואס? נו? צדיקים ביי זיי צדיקים לעבן. ווייטער, מוצ מת מחולי מעיים סימן יפה לו מפני שרובם של צדיקים מיתתם מחולי מעיים, רוב צדיקים גייען נעבעך אוועק פון חולי מעיים, ס'גייט מסכת שבת שוין יא? מת כ'הער נישט? חולי מעיים נעבעך פון יסורים אין די מאגן און די קישקעס. איז פרעגט אים פרעגט אים רב חייא רבי וואס גייט פאר? אמר לו אני התורה ומצוות קא בכינא, איך וויין עפעס? אז איך גיי אוועק פון די וועלט און ווער ס'גייט האבן מיין הויז מיט מיינע שליסלעך מיט מיין קאר, איך וויין אז איך וויל איך וויל נאך לערנען און דאווענען, ס'איז א שאד. על כל פנים וואס זע איך פון דעם? לייבי וואס איז די קשיא? זעסט אז רב חייא איז אוועק נאך רבינו הקדוש. איבעית אימא קען מען נאכאמאל זאגן איפוך אזוי ווי די לעצטע פאר ברייתות אז רב חייא רבי איז געקומען צו רב חייא אדער איבעית אימא לעולם לא תיפוך דריי גארנישט איבער לייג אלעס צוריק אין פלאץ. מען האט נישט געקענט שטעלן רב חייא פאר ראש ישיבה ווייל רב חייא איז געווען אין הפצה. רבי חייא עוסק במצוות הוה, ורבי סבר לא אפגריה. זאגט רש"י לא אבטליה ממצוות, ווי נעמסטו די ראש ישיבה וועגן הפצה? לאמיר זען. ווייל דהיינו דכי הוה מינצי ר' חנינא ור' חייא, דאס וועסטו פארשטיין לויט די צווייטן תירוץ, עסטו פארשטיין וואס פלעגט זיין די פייט צווישן ר' חנינא מיט ר' חייא. אמר ליה ר' חנינא לר' חייא, זיי האבן זיך געקריגט אלץ, רופט זיך אן ר' חנינא צו ר' חייא בהדי דידי מנצת, דו קריגסט דיך מיט מיר? דו ווייסט ווי גרויס איך בין? דאם חס ושלום נשתכחה תורה מישראל, מהדרא ליה מפלפולא, אז אויב חס ושלום וועט קומען א צייט פון שכחת התורה, איך בין אזוי גרויס אין פלפול, איך וועל אויפשטעלן אזאנע ישיבות, מ'וועט לערנען אזא עיון, אזא פלפול, אזוי וועל איך מאכן זאל נישט זיין קיין שכחת התורה. אמר ליה רב חייא, אנא, איך האב א אנדערע וועג, אנא עבדא דלא משתכחא תורה מישראל, איך קען מאכן אז זאל זיך האלטן תורה ביי אידן, דייתינא כיתנא, איך גיי ברענגען כיתן, פלאקס, ושדנא און איך וועל עס איינפלאנצן, ומגלדלנא נשבי איך וועל מאכן פון דעם נעצן. דו האלטסט נישט מיט נחמן נתן, וואס מאכט א קיישעלע? קוק אריין, מ'רעדט דא פון מאכן נעצן. וציידנא טביא, איך גיי פאנגען מיט דעם הערשן, ומאכילנא און איך וועל זיי געבן צו עסן בישרא די פלייש ליתמי פאר יתומים. ועריכנא מגילתא ממשכא דטביא, איך וועל מאכן פארמעט פון די הויט פון די הערשן, וסליקנא למתא, און איך וועל אריינגיין אין שטאט, דלית בה מקרי דרדקי וואו עס איז נישטא קיין מלמד, וכתיבנא איך וועל שרייבן אויף איינע פון די פארמעט, איך וועל נעמען פינף פארמעטס, איך וועל שרייבן חמשה חומשי לחמשא ינוקי, איך וועל שרייבן פינף מגילות פאר פינף קינדער, יעדע קינד א צווייטע חומש. ומתנינא שיתא סדרי לשיתא ינוקי כ'וועל לערנען מיט זעקס קינדער יעדן איינעם א סדר לכל חד וחד אמרי ליה און פאר יעדעם וועל איך זאגן אייתינא סדרך לחברך ברענג לערן דיין סדר פארן צווייטן זעט מען פון דעם אז רבי חייא איז געווען עוסק במצוות רבי חנינא גייט צוריק ברענגען תורה מיט פלפול רבי חייא האט א וועג מיט מענטשן מיט מענטשן כ'הער נישט. א אייגענע פרינטער, מוהרא"ש שרייבט, ספר ארך אפים, אין די קאפיטל וואס רעדט זיך דארט פון פון מקרב זיין רחוקים צום אייבערשטן, אז ס'איז דא אמאל א מענטש, איך קען פלפול אורייתא, און נאכדעם דא, מ'קען נישט צוגיין צו א בחור אנהייבן פלפול מיט אים, מ'דארף גיין פלאנצן פלאקס, און און מ'גייט מאכן נעצן, מ'מאכט עס אינטערעסאנט פאר אים, פארן קינד. וואס קען איך זאגן איך גיי איך גיי שוין אמאל פארציילט דאס מוהרא"ש זאגט ער גייט ער גייט מאכן ער גייט כאפן א הערש און מ'גייט אים שעכטן געט טו די פוינט קויף א פארמעט קויף א חומש זעץ זיך לערנען זעץ זיך לערנען זעץ זיך לערנען זעץ זיך לערנען דאס וואלט ער נאך געקענט זיין ראש ישיבה דאס וואלט ער נאך געקענט זיין ראש ישיבה אבער ער דארף גיין מ'פארעט זיך מיט מענטשן ביז מ'ברענגט אים צו צום אייבערשטן והיינו דאמר רבי כמה גדולה מעשה חייא, אוי ווי גרויס חייא איז, על כל פנים שוין דאס איז א ראיה אז רבי חייא איז געווען, על כל פנים מ'קען זאגן אזוי מ'קען זאגן אזוי אבער די צווייטע תירוץ שטימט. אמר ליה רבי שמעון בר רבי, רבי שמעון האט געזאגט פאר רבינו הקדוש, וואס? כמה גדולה מעשה חייא אפילו ממך? אמר ליה אין. אמר ליה רבי שמואל בר רבי יוסי רופט זיך אן רבי שמואל בר רבי יוסי פאר רבינו הקדוש, אפילו מאבא? אמר ליה ניין, פון רבי יוסי נישט, חס ושלום לא תהא כזאת בישראל. לאמיר צוריק גיין צו די צוואה פון רבינו הקדוש. ביז דערווייל נעמען מיר א דריי פערטל שעה, מ'האט נאך פופצן מינוט. אמר להן, רבי האט געזאגט לבני קטן אני צריך, ברענג מיר אריין מיין יונגערע זון, נכנס ר' שמעון אצלו, מסר לו סדרי חכמה, ער האט אים איבערגעגעבן מעשה מרכבה, קבלה. אמר להן, יעצט רוף מיר אריין לבני גדול אני צריך, נכנס רבן גמליאל אצלו, מסר לו סדרי נשיאות. אמר לו, רבינו הקדוש זאגט אים בני מיין טייער קינד, נהוג נשיאתך ברמים, זאלסט עס פירן מיט ברמים, זאגט רש"י, שתהא יושב בין הגדולים, זיץ בין הגדולים, זרוק מרה בתלמידים, ווארף א פחד אויף דיינע תלמידים, אז מען זאל מורא האבן פון דיר. פרעגט די גמרא אזוי, א נשיא ווארפט א פחד אויף תלמידי חכמים? איני והכתיב, שטייט א פסוק ואת יראי השם יכבד. דאס איז יהושפט מלך יהודה, ווען ער פלעגט זען א תלמיד חכם היה עומד מכסאו ומחבקו ומנשקו, ער האט געקושט. און געהאלזט יעדן תלמיד חכם און ער פלעגט אים זאגן רבי רבי, מרה מרה, זעה איך אז אפילו א מלך דארף נוהג כבוד זיין א תלמיד חכם, איז דאך זיכער א נשיא, אמר לא קשיא, הא בצנעה הא בפרהסיא. דאס זאג איך ענק אלץ פאר מלמדים, הא בצנעה הא בפרהסיא. אינדרויסן, זאג ביסט די בעסטע יונגל, ביסט די בעסטע יונגל, כ'האב דיך זייער ליב. און אין כיתה זאל זיין א מורא'דיגע דרך ארץ בשעת'ן לערנען אז מ'זאל קענען מצליח זיין. בצנעה זאלסטו שיין רעדן צו יעדן תלמיד חכם און אריבערגיין צום, אבער בפרהסיא זאל זיין מיט א מורא'דיגע אימה. עטס ווילטס גיין ביז די משנה? וועלכע שיינע גמרות. תניא נאך א ברייתא, מ'רעדט שוין פון פטירת רבינו הקדוש, רבינו הקדוש מוטל בציפורי, זיין בעטל איז געלעגן אין ציפורי, און מקום המנוחה לו בבית שערים, און ווי די קבר איז אים געווען אין בית שערים, פרעגט די גמרא והתניא, אונז האמיר דאך געלערנט צדק צדק תרדוף, זאגט די ברייתא הלך אחר רבינו הקדוש לבית שערים, זעה איך אז רבינו הקדוש איז האט געוואוינט אין בית שערים, וואס עפעס איז געלעגן זיין בעטל ווען ער איז געווען נישט געזונט אין ציפורי? ענטפערט די גמרא רבי טאקע בעצם בבית שערים הוה, אלא כיוון דחלש אמטוה לציפורי האט מען אים געברענגט קיין ציפורי וואס ציפורי איז אויפן בארג נעבן מירון, דמדליא ס'איז הויעך, ובשום אוירא איז דא א געשמאקע לופט. אה. יוסף מנחם ביז די משנה? אבער מאך מיר עפעס א ק ג ק ד ק ג ק ד עפעס רבינו הקדוש. ק ד איז קדוש. איצט איז געקומען צו פארן שמחת תורה, זיך פרייען מיט די תורה דא. ההוא יומא, הא? ההוא יומא דנח נפשיה דרבי, הער אויס א מעשה. האט געלייבט, די טאג פון רבינו הקדוש'ס פטירה גזרו רבנן תענית, האט מען געמאכט א תענית ובעו רחמי, מען האט איינגעריסן וועלטן, ואמרי, מורא'דיגע חיזוק, מורא'דיגע חיזוק פאר תפילה. כל מאן דאמר נח נפשיה דרבי, אויב איינער קומט ארויס זאגן אז ס'איז שוין דערנאך, גייט מען אים הרג'נען. הא? דו הערסט? פארוואס? ווייל תפילה איז אזוי שטארק, אז אפילו ווען ס'האלט שוין נאך לאחר המעשה, אויב וועט מען ווייטער איינרייסן, קען מען צוריק ברענגען רבי. אבער אז מ'טוט שוין דערנאך. הערסט? האט מען געמאכט אזא מין זאך אז ווער ס'גייט ארויסקומען זאגן אז דער רבי לעבט נישט, הרג'ט מען אים. פארציילט די גמרא סליקא אמתא דרבי לאיגרא, די דינסט פון רבינו הקדוש איז ארויפגעגאנגען אויבן אויפן דאך. ס'איז נישט געווען קיין פשוט'ע דינסטן דארט, ווייל ס'איז דא אסאך מעשות פון די דינסט. מ'האט אנגעפאנגען שרייען, עליונים מבקשים את רבי, די מלאכים ווילן ארויפנעמען רבי, די תחתונים מבקשים את רבי, יהי רצון איך בעט דיך אייבערשטער שיכופו תחתונים את העליונים, איך וויל אז די מלאכים זאלן מנצח זיין, און רבינו הקדוש זאל שוין אוועקגיין פון די וועלט, פארוואס? ווייל איך האב געזען רבי כיוון דחזאי כמה זימני דעייל לבית הכסא, איך פלעג זען ווי רבינו הקדוש פלעגט זיך זיצן א גאנצן טאג מיט טלית און תפילין, און ער האט געליטן אויף די מעיים, וואס? כ'הער נישט. אה, וואס איז א שירה? כיוון יהי רצון שיכופו תחתונים את העליונים רבי זאל לעבן. אבער זי האט געזען כיוון דחזאי כמה זימני דעייל לבית הכסא, וויבאלד זי האט געזען ווי סאך ווי אסאך מאל רבינו הקדוש מוטשעט זיך דארט, וחליץ תפילין ומנח להו, טוט אויס די תפילין קא מצטער, אמרה יהי רצון שיכופו העליונים את התחתונים, אז דער רבינו הקדוש זאל אוועקגיין פון דער וועלט, ולא הוו שתקי רבנן מלבעי רחמי, און די חכמים האבן נישט געענדיגט, עס האט זיך נישט געקענט, מען האט נישט געקענט, עס האט זיך נישט געקענט ענדיגן די יסורים פון רבי, ווייל רבינו הקדוש האט נישט געקענט אוועקגיין, מען האט געדאווענט, געדאווענט, שקלה כוזא האט זי גענומען א קריגל, שדייה מאיגרא לארעא האט געמאכט א רעש, אראפגעווארפן פון דאך, אישתיקו מרחמי, האט מען אויפגעהערט צו מתפלל זיין, ונח נפשיה דרבי. אמרו ליה רבנן לבר קפרא זיל עיין, גיי קוק וואס די מצב איז דארט. איז בר קפרא אריינגעגאנגען אשכחיה דנח נפשיה האט ער געטראפן אז ער איז נפטר געווארן. קרעיה לדבישא האט ער געטון אזוי ווי די הלכה איז מ'דארף רייסן קריעה ביי רבי, אבער ואדריה לקרעיה לאחוריה, אז ער האט עס אויסגעדרייט אזוי פון און פתח ואמר האט אנגעפאנגען צו זאגן אראלים מצוקים, אראלים די מלאכים ומצוקים און די צדיקים. אחזו בארון הקודש ונצחו אראלים את המצוקים, די מלאכים האבן מנצח געווען די צדיקים ונשבר ארון הקודש, אמרו ליה פרעגן די חכמים פון בר קפרא נח נפשיה? ער איז נפטר? אמר להו אתון קאמריתו ואנא לא קאמינא, איך האב נישט געזאגט. איך האב עס נישט געזאגט, עטס זאגט, עטס זאגטס עס. וואס איז געווען בשעת פטירה פון רבינו הקדוש זקף עשר אצבעותיו כלפי מעלה האט אויפגעהויבן זיינע צען פינגערס, רבונו של עולם גלוי וידוע לפניך שיגעתי בעשר אצבעותי בתורה ולא נהניתי אפילו באצבע קטנה, איך האב נישט הנאה געהאט פון די וועלט, יהי רצון מלפניך שיהא שלום במנוחתי, יצתה בת קול ואמרה יבא שלום ינוחו על משכבותם. משכבותם? וואס? די גאנצע לעבן איז אים געווען תורה. תורה. וואס דער משכבותם, המשכב מיבעי ליה, מסייע ליה רבי חייא בר גמדא אמר רבי חייא בר גמדא אמר רבי יוסי בן שאול בשעה שהצדיק נפטר מן העולם, אומרים מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם צדיק פלוני בא, אומר להם זאגט דער אייבערשטער יבואו צדיקים ויצאו לקראתו, זאלן אלע צדיקים ארויסגיין קעגן דעם, און אלע צדיקים זאגן אים יבוא בשלום, ינוחו, און נאכדעם זאגט מען פאר די צדיקים גייט צוריק ינוחו על משכבותם, אלע זאלן צוריק גיין. אז מען רעדט שוין פונעם אמר רבי אלעזר בשעה שצדיק נפטר מן העולם, שלש כיתות של מלאכי השרת יוצאים לקראתו, אחת אומרת לו בוא בשלום, אחת אומרת הולך נכוחה גיי אויף די גראדע וועג, און ואחת אומרת לו יבוא שלום ינוחו על משכבותם. אבער ווען דער רשע גייט אוועק פון דער וועלט, שלש כיתות של מלאכי החבלה יוצאים לקראתו, אין שלום אמר השם לרשעים, אחת למצבה ישכב, איינער לטורדאה ואשכב את הערלים. האב זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, וואס נעמען ארויס, נאך דא ניין מינוט, אויב א שעה, נעמען א שעה. וואס איז לערנט מען ארויס אין די היינטיגע שיעור, מורא'דיגע מורא'דיגע זאכן, קודם זעט מען, קודם יעדער איז מכובד עפעס צו זאגן עפעס פונעם היינטיגן שיעור, נו, נחמן נתן הייב אן. קודם זעט מען אז א צדיק גייט אוועק פון די וועלט, ער קען נאך אהיים קומען, ער קען נאך דארט זיין, און ער קען נאך מוציא זיין קידוש, עפעס אזא זאך, אזא אזא רבי עקיבא אייגער. הערסט רבי עקיבא אייגער? און מען זעט אז מען לערנט לשון חכמים ברכה, לשון חכמים עושר, לשון חכמים מרפא, אז מען לערנט פון די הייליגע גמרא ווערט מען געזונט, און אז מען לערנט די הייליגע גמרא ווערט מען רייך, און אז מען לערנט די הייליגע גמרא האט מען ברכות, און וואס נאך זעט מען אייזיק? אז וואס א צדיק זאגט מוז מקוים ווערן, דאס קען נישט זיין אז נישט, ס'מוז מקוים ווערן, במילא האט ער געדארפט ווערן ראש ישיבה, ר' חנינא. עקיבא יוסף וואס זעסטו פון די היינטיגע שיעור? יא. נפתלי האט געהאט א קינד וואס איז נישט געווען ערליך האט ער געבעטן דעם אייבערשטן זאל שטארבן. מ'דארף מתפלל זיין זאל תשובה טון. די שפחה וואלט געדארפט בעטן דעם אייבערשטן אז רבינו הקדוש זאל נישט האבן קיין יסורים. א שפחה. פארקערט, פון דא קען מען דאך זאגן דאס דעק ווי די ספר המידות. אפשר איז דאס טאקע די מקור, אפשר איז טאקע דאס די מקור פארן רעבן? נו? אז א מענטש האט א, אמאל דארף מען בעטן דעם אייבערשטן א מענטש זאל, אז מען זאל שטארבן. געדענקסט נישט? ווער געדענקט דאס? לפעמים דארף מען מתפלל זיין. נו? געדענקסט נישט? אמאל איז בעסער מתפלל זיין א מענטש זאל שטארבן ווי ער זאל לעבן. נו? געדענקסט עס נישט? דאס איז טאקע די מקור, דאס איז טאקע די מקור. דאס איז טאקע די מקור. וואס? דאס האט ער געפרעגט, דאס האט ער געפרעגט. דאס האט ער געפרעגט, צדיק. געדענקסט נישט אזא שטיקל אין ספר המידות? דער רבי זאגט אמאל דארף מען מתפלל זיין א מענטש זאל שטארבן ווי און נישט בלייבן לעבן, דאס איז די מקור. מכונה טרעף מיך, דאס דארף מען צוצייכענען, דאס איז די מקור. דאס איז די מקור. איינער פרעגט מוהרא"ש אין שאלות ותשובות ברסלב, וואס הייסט ווען ווייסט מען טאקע אז מ'דארף מתפלל זיין אויף א מענטש? מוהרא"ש ענטפערט אים, מ'זעט א מענטש ליגט אויף א מאשין שוין פארשלאפט, כ'ווייס נישט, על פי דרך הטבע נישט דא. מוהרא"ש טאקע דאס מיינט דער רבי צו זאגן, וואס? נו? רגע, אונטן פון עמוד ב'. עמוד ב', יא. עמוד ב'. וואס נאך זעט מען פון די גמרא שייע? יראת שמים, דאס איז די חשוב'ער ווי חכמה. און וואס האסטו ארויסגענומען פון די גמרא? כמה גדולה מעשה חייא, דאס איז די גרויסקייט פון די הייליגע רבי חייא. יאסי? נו? אה, מ'קען זיין א גרויסע עושר, רבינו הקדוש איז געווען פון די גרעסטע עשירים אין די וועלט. אבער פארן אייבערשטן. נו? ווער? שיהא שלום במנוחתי. וואס איז דא עפעס בעסערס ווי מ'לערנט א דף גמרא? און אז מ'פארשטייט נישט זאגט מען די ווערטער. איציק האלט מיך פאר, אמאל פלעגט דער ראש ישיבה פארלערנען די דף צופרי, געווען חיזוק פאר מלמדים, היינט נישטא קיין חיזוק פאר מלמדים. שוין נאך סוכות הייבט זיך אן די נייע יאר, איז א שטארקע שטארקע חיזוק פאר מלמדים. איך וויל לערנען מארגן צופרי נאך א דף פאר שמחת תורה און און ניין הושענא רבה קען מען אויך לערנען צופרי א דף פארן דאווענען. עס קומט יום טוב מען קען עס נישט אפכאפן. א גוט יום טוב א גוט יום טוב.